Хәерле кис, кадерле достар, һеҙҙе Рәсәй Башҡортостан радио студияһында журналист Миләүшә Идрисова менән тауыш режиссеры Гөлнәфис Хөсәйенова сәләмләй. Өфө уттары программаһына рәхим итегеҙ, достар, һәм беҙҙең хөрмәтле радио тыңлаусыларыбыҙ да, телевизор ҡараусыларыбыҙ да беҙҙең менән булыуҙарын көтөп ҡалабыҙ, сөнки һеҙҙең фекерҙәрегеҙ, һеҙҙең теләктәрегеҙ, тәҡдимдәрегеҙ, ғөмүмән һеҙҙең әйтер һүҙҙәрегеҙ беҙгә бик тә кәрәк. Һәм быға бөтөн мөмкинлектәр дә бар беҙҙең студияла. Тура эфир телефоны эшләй, һеҙ уны беләһегеҙ, һеҙ уны экрандарығыҙҙа күрәһегеҙ, 246-50-33 уның һандары, Өфөбеҙҙең код һаны 347. Һәм шулай уҡ WhatsApp-ка хәбәрҙәрегеҙҙе лә яҙып ебәреү мөмкинлеге бар. 8-919-697-96-41. Бөгөнгө ҡунағыбыҙ республикабыҙҙа билдәле шәхес, философия фәндәре докторы, Башҡорт дәүләт университетының философия кафедраһы профессоры Гүзәл Булат ҡыҙы Вилданова. Бына шундай арҙаҡлы ҡунаҡтар да була беҙҙең студиябыҙҙа. Шулай итеп, беҙҙең менән булығыҙ, достар. Һеҙгә хәйерле кис тип кенә әйтәһе килә, Гүзәл. Гүзәл Булат ҡыҙы тип өндәшергә кәрәк. Социаль эштәр кафедраһы. Шулаймы? Аха. Бына Гүзәл Булатовна, һеҙҙең ғилми хеҙмәттәрегеҙҙең, һеҙҙең эшләгән өлкәне барлап ултырҙым да, һеҙҙең хеҙмәттәрегеҙҙең темаларының шул тиклемдә ҡатмарлылығына иғтибар иттем. Улар ысынлап та ҡатмарлы, бына бер нисәүһен атап ҡына үтергә кәрәктер тип уйлайым, сөнки беҙҙең тамашасыларыбыҙ да белһен өсөн. Бына, мәҫәлән, гносеологический анализ мудрости и истины. Смыслы жизни человека, ценности и смыслы жизненной ориентации. Был хеҙмәттәр рус телендә яҙылған, шуға күрә тәржемә итеп тормайым. Идеал мудреца в эпосе Урал Батыр. Оккультно-трансцендентальная природа звука и музыки в бытии человека. Человек в религиозно-философских учениях Востока. Я концепция мыслителя как система созидающий фактор его философии. Булар бөтәһе үтә ҡатмарлы хеҙмәттәр, һәм әлбиттә киң ҡатлам уҡыусылар өсөн түгел. Уларҙы аңлар өсөн, уларға яҡынайыр өсөн, моғайын бик тә ҙур әҙерлек кәрәктер. Ғөмүмән алғанда, мәктәптән үк бөтәбеҙ дә беләбеҙ бит инде, философтар, бына мәҫәлән, боронғо философтар Аристотель, Сократ, боронғо Греция философтары, улар шундай оло олатайҙар булған, бабайҙар булған, һәм улар бына ултырып ҡына фекер йөрөткәндәр, ашыҡмай ғына ниндәйҙер айырым шундай баҡсаларда, Аристотель васады булған бит инде, шул баҡсаларда ултырып уҡыусыларына аҡыллы фекерҙәрен еткергәндәр. Минең алдымда бөтөнләй икенсе төрлө күренеш. Йәш ҡатын, берҙән хужабикә, балалар әсәһе, профессор, уҡытыусы, шул уҡ ваҡытта дини кеше. Бына нисек бына былар барыһы ла шулай бергә һыйышып, бер-береһенә ҡамасауламай ғына көн итә икән. Һәм ғөмүмән баштан уҡ башлағанда, Учалы районының Яңы Байрамғол ауылында тыуған ҡыҙ, бына шул тиклемдә ҡатмарлы эштәргә, ҡатмарлы темаларға, ниндәй һуҡмаҡтар менән килеп етте икән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәйерле кис, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Ысынлап та, тәү ҡарашҡа философия ул ирҙәр фәне һәм ғөмүмән ныҡ ауыр фән тип һанала. Мин үҙем дә шулай итеп уйлай торған инем. Мәктәпте тамамлау менән мин үҙемә профессиямды, үҙемдең яратҡан йөрәгем ҡушыуы буйынса уҡытыусы профессияны һайлап, атайым да, инәйем дә уҡытыусы булғас, уҡытыусылыҡ фәне буйынса уҡырға индем, шатланып уҡып йөрөнөм. Уҡып йөрөгән мәлдә ғөмүмән үҙемә тәбиғәттән һалынғандыр инде хакикатте эҙләү. Нимә ул кеше, нимә ул йәшәү мәғәнәһе тигән һорауҙар, улар мине бала саҡтан да борсой ине ул. Әммә ләкин мин бер олатайымды ла, бер өләсәйемде лә күрмәгәнлектән, ғөмүмән хакикатте дин өлкәһенән эҙләү тигәнде бөтөнләй ҡарамай да инем, сөнки беҙ бөтөнләй икенсе идеологик нидә үҫтек бит. Дин ул мен ниндәйҙер әкиәт донъяһы тигән һымаҡ ҡына ҡарап үҫтек бит инде. Һуңынан ошо уҡыу башланғас, минең буласаҡ
тормош иптәшем Вилданов Урал Сәлимиян улы, ул вакытта ул безне философияны укыта башлагас, гомумән ниндидер кызыксыну фәлсәфәгә тудыра алды. Һәм сентябрь айында без укый башланык, мин май айында без уже өйләнештек дип әйтәм инде. Бәлки икенче курста. Бәлки шул бергә ошо дөньяга карашыбыз тап килгәнгә һәм фәлсәфәгә именно фән буларакка инү шул гаилә булышлык иткәндер. Һәм гомумән аспирантурага ингәс, Валерий Семенович Хазиев, ул минең БГПИла профессор, ул минең фәнни консультантым. Һуңнан монда БГУла Байзит Галимов, Байзит Цеприян улы, ул безне һәр вакытта куәтләп торды. Гомумән укытучылардан уңдым дип әйтәм инде. Ни өчен һуң катмарлы фәнгә нисек итеп килеп инеп һәм нисек бер кешеләр бул берләшә? Гомумән дин менән фән улар бер-беренә каршы килмәй. Мине фән дингә килтереп терәне дисәм дә хата булмас иде. Чөнки ошо кызыл дипломга мин университетты беттем, аспирантурага инәһең гүзәл дип, шулай дип миңа направление бирделәр. Һәм кандидатлык экзаменнарын биргән вакытта ниндәй фән буенча бараһың? Педагогика буенча барам, фәлсәфә фәне буенча бөтенләй исәптә юк аны барырга. Нишләп бараһың? Мына аспирантура бар очный, бик зирәк кыз күренәһең, мин һине алам үҙемә дип, мине Валерий Семенович философиянан очный аспирантурага алды. 97 елда мин аспирантурага индем дә, һәм миңа ошо Аллаһ Тәгалә кушуы буенча дип әйтәм инде. Ул заманда һеҙгә 22 генә яшь булса. Әйе, 22 яшь. Хакикатте эҙләү дигән теманы миңа тапшырды. Гомумән яшь кыз өсөн нисектер бул сәйеррәк булып күренә. Үтә етди тема. Чөнки унда һәрбер галимдең үзенең мәктәбе бар дип әйтәм бит инде. Валерий Семенович уның шундай именно поиск абсолютной истины дигән темаһы. Гомумән хакикатте тапкан кеше ул акыл ияһе һәм нимәһен ул хакикат абсолют, дао, брахман, абсолютная истина, шундай кыйын понятиялар, философиялар, категориялар бар икәне асыкланылды. Һәм мине икенче ягы борсый башланы. Ярай кеше уны белде ди. Һинең фәлсәфәңдән ни файда, әгәр дә мәгәр ул һиңә бәхетле булырга ярдәм итмәһә. Әгәр дә мәгәр ул һиңә файда килтермәһә. Чөнки кеше белемде информацион яктан гына алһа, уның тәкәбберлеге генә арта. Мин кандидат наук, мин доктор наук, мин шулай һинең регалияларың гына арта. Ә кеше гомумән белеме уга бәхетле булырга ярдәм итәргә тиеш һәм фәлсәфә уга уның гомерен яхшы якка үзгәртергә тиештер дә баһуң дигән уйдар миңа килде. Фән, мәсәлән, унда человек, который познал истину, это мудрец. Башкорт телендә мудрец дигән һүз акыллы тиһәк, ул әле бөтен төрле яктап та асмай. Аң дигән авыр акыллы һәм тәүфикле дигән аңлатмаларга Гомумән тәүфик дигән төшенсә ул фәндән алыфрак тора түгелме? Тәүфик дигән төшенсә дингә якын һәм әхлакка, әдәпкә, әхлакка якын. Әмма ләкин монда мин сагыштырмаса әйткәндә, моны горизонталь кимәлдәге белемдәр бар дип әйтәм инде. Моны математикала система координат горизонтальный ось x һәм ось абсцисс y битендә. Һәм вертикаль кимәлдәге белемдәр бар. Һәм кешенең ошо горизонталь кимәлдәге белемдәре улар кешегә тормышта яшәргә, профессияларга, икмәк тозлык акса эшләргә әйтәм инде кирәк. Әмма кешене кеше итеп торган белем ул вертикаль кимәлдәге белем. Ул кешенең аңында гына калһа, йөрәгенә төшмәһә, ул кешене трансформировать итмәй, ул кешене үзгәртмәй, йөрәктән сыккан гына гыйлемдәр йөрәккә барып җитә. Һәм ошо вертикаль кимәл ул баягы ошо бул дөньяның барлыкка килтергән илаһи Аллаһ Тәгаләнең уны нисек кенә атаһак та уның барлыгы һәм берлеге фәндә бөтен бугын фәндәрдә лә ярылып ята. Биологияны алайыкмы, геологияны алайыкмы, психологияны алайыкмы, бөтен yerдә лә тәртип, бөтен yerдә лә гармония. Акылы эшләгән, башы эшләгән фән кешеһе карай да, бул гармония буштан бушка гына барлыкка килдеме һуң? Улай булуы мөмкинме һуң? Юк, мөмкин түгел. Хәтта минең элементарный әйберләрем дә буштан бушка гына барлыкка килмәгән. Мин уны ултырап үзем эшләйм. Димәк, бул дөньяның башлангысы бар. Ә ул башлангыс кешегә
бәхетле һәм тәүфикле һәм тәртипле гомумән ошо дөньяны зур проект дип кабул итһәк, без получается Аллаһ Тәгаләнең проекттары дип карыйк инде. Һәм һинең үзеңнең тормышыңның пландары ошо Аллаһ Тәгаләнең проектыннан тап килһә, һин бәхетле. Һин безгә бүгенге ялтырауык тормыш ул бәхетле булу өчен акса кирәк, бәхетле булу өчен ямгыятьтә билдәле булыр кирәк, бәхетле булу кирәк, машина кирәк, шул кирәк, был кирәк. Гомумән хакыйкатьте танып белгән акыл ияләре дип әйтәм инде, зур гыйлемле дин әһелләре, улар әйтәләр киресенчә, бәхет ул күләгә, это следствие. Это следствие, вторичный фактор. То есть, получается, тәүфиққа бәхет дияргә. Моны уйлап карагыз әле. Тәүфиқ иң беренчеле, бәхет уның күләгәһе. Моны сагыштырмаса әйткәндә, ошондай мисал, без кояшка карап торды ниһәк, күләгә безнең артыбызда. Без кояшка карап барһак, без кайда гына барһак та күләгә безнең артыбыздан йөрәсәк. Әгәр дә без күләгәне бастырып, аксаны, малды, дөньяны бастырып яшәк, ул касында бу бер касында без уны тота алмыйбыз. Ул һәр вакыт без Аллаһ Тәгаләгә артыбыздан борылдык та күләгәне бастырабыз. Мөмкинме? Бу дөньяның кем касында бу яшәп туган, касында бу байлыктан туган, һаулыктан туган, нәфсе бер вакытта ла юк. Шуңа күрә ошо тәрән уйланудар ул гомумән башкорт халкына, безнең халкыбызның фәлсәфәһе бик тәрән. Ул безнең йырларыбызда, эпостарыбызда, моңыбызда фәлсәфә ярылып ята. Ул фәлсәфә, ул фән генә, моны исторический материализм, диалектический материализм, там история античной философии, средневековая философия, ул фән, ул история гына, фәннең тарихы гына. Ысын фән, ул һине, һәгымта итеп әйтәм, ул һине үзгәртергә тиеш, ул һине трансформировать итәргә тиеш, ул һине ябай кешенең акыл ияһенә әйләндерергә тиеш. Шуңа күрә фәлсәфә фәне ул профессияһына карамайынса, биологтарга ла, химиктарга ла, психологтарга ла, бөтәһенә укытыла торган иң кирәкле фәндәрнең бере. Гүзәл, моны әһле тыңлагандан һуң шундай хәгымтага килдем. Фән менән генә шөгыльләнү менән һез үзегезнең максатыгызга ирешеп булмай дип дигән фикер тотып алдым. Димәк, фән ул ярдәмсел гына булырга тиеш. Төп насихат булырга тиеш, төп максат булырга тиеш ул дин. Дингә килергә тиеш кеше. Шулаймы? Так, монда бик хак булыр кирәк. Әгәр дә минең эскә ниндәйдер каршылык бар икән, Худайдан барын беләм, дугалар беләм, кис ятканда, иртүк торганда Хусейн өйрәткән дугаларны укыйм, ләкин барыбер тулыһынса бирелеп, көненә 5 тапкыр намаз укып, бар күңелем белән ышану әгәр дә миңа кыен икән. Аңлап торам. Димәк, монда без хәзер фән дигән һүзне, фән дигән һүз астында информацион, просто информация дип атайык инде, һәм тагыла бар икенче термин гыйлем. Гыйлем. Әгәр без уже гыйлем дисәк, гыйлем ул да буга баягы кешенең йөрәген тазарта һәм йомшарта торган гыйлем. Фән әгәр интеллектуаль яктан башка гына тиклем килеп итһә, гыйлем йөрәккә төшә. Шуга башкорт халкында шундый әйтем бар, йөрәктән сыккан йөрәккә үтә. Һәм буны уже йөрәкте тазарту фәне дип атайһығыҙмы? Йөрәкте тазарту гыйлеме дип атайһығыҙмы? Вертикаль өлкәләге гыйлем. Һәм бында ул уже академик рәүештә бер лектор торып, студенттар ултыра, дәрес һымак итеп, моны 2-гә 2-не кабатлаһаң 4, H2O шулай була, химия дип бөтә аңлаткан һымак итеп ябай итеп аңлатып булмай. Монда уже кеше үзе, укусы үзе беренче булып һорау бирергә тиеш. Нимә һуң ул яшәү мәгънәһе? Нимә һуң ул кеше? Мин нимәгә туганмын? Һәр әйтмәшләр, нишәп һуң мин дугаларда укый беләм? Белә торып та әдәп, әхлак кануннарын күп кенә заялылар да, мәсәлән, белә, кайһы вакытта үзең белә торып та шул әхлак кануннарын үтергә мөмкин бит инде. Үзең беләһең, кемдер уның аркаһында ул күрмәгән вакытта уның турында һүз йөртергә мөмкин бит инде. Шуңа күрә шуларны күрә торып миңа шул һорау килде. Ни өчен һуң кешенең билеме бар, әдәби әхлагы бар, билеме бар, әмма ләкин ул үзен үзгәртә алмай. Җавапты моны таптым мин дин
ни гыйлемдә, суфыйсылыкта, тарикатта дип әйтәм инде. Һәм ул йөрәкте тазарту гыйлеме. Менә ошо Аллаһ Тәгаләгә ошо дөньяны барлыкка килтергән бүтән булган илаһи көчтең Аллаһ Тәгаләнең тарафынан ибәрелгән гыйлемде, ул гыйлем һәр вакыт булган, пәйгамбәрләрдә булган. Мөхәммәд галәйһиссәлам ул моны Америка социологтары ла ул исбатлагандар. Ул дөньядагы иң яхшы кешеләрнең бере. Иң яхшы төрле дини, гаилә, экономик яктан, төрле яктан да тикшереп карагандар уны. Һәм без бөтенләй ул турында белмәйбез инде. Һәм бына ошо ярай интеллектуаль белемти һәм йөрәкте тазарту гыйлеме кешене үткәрткәс, ул гыйлемде миңа кайдан алырга һуң? Кеше авырып китһә, иң яхшы табиб эзләй, кеше ниндәйдер өлкәлә ниндәйдер проблемаһы булһа, иң яхшы белгесте эзләй. Йөрәкте тазарту буенча иң яхшы белгесте эзләргә кирәк. Һәм шул белгечләрне эзләп табып, шул юлда йөрәкте тазарту дигән кызык кына һүз бәйләнеште ишеттек, ләкин бына уның туралы тәфсирләп һөйләргә әле әлегә бәлки тамашачыларыбызга тәкъдим итәрбез. Тамашачыларыбызга, безнең радиобызны тыңлаучыларга шылтыратыгыз безгә. Бүген изге көн, бүген Йома көне һәм бүген безнең студиябызда философия фәннәре докторы Гүзәл Булат кызы Вилданова. Һеҙҙең һорауҙарығыҙҙың барыһына ла ул мөғәйен яуап бирергә әҙерҙер. Әлегә һеҙ фекерҙәрегеҙҙе туплай торған арала беҙ мөғәйен йыр тыңлап алырбыҙ. Шулай бит? Альфред Яҡшымбәтов ижад иткән йыр «Ярҙамыңдан ташлама». Уны Айгөл Һағынбаева башҡарыуында тыңлайбыҙ. Тулы яшкінна Хатыланы үтіп үдәгіна Һәр яңы күн көрәш майданы Тәшті қызып кәрәк түҙергә Түҙем бұл һин бәрүге бирешмә Күңел түреңдә ярҙамынан Хоҙай ташлама Ғүмерең юлында абынып йығылһаң да тиҙерәк торып бар Ауыр уйҙар алма башыңа Елдәр ҡарышыңа Һәр тыуаһы яҡты иртәне Яңы өмөт менән ҡаршыла Түҙем бул һин бер үк бирешмә Ниңә йәшәйем ерҙә мин теймә Сынауҙар алдында Баштарыңды һис тә һинәймә Иман булһа күңел түреңдә Ярҙамынан Хоҙай ташлама Ғүмерең юлында
İman bul hin beruk bir işime Mine yaşayım yerde min teyme Yazmış sınavlar aldında Başlarında isteyim eyme Hıyaldarın aşırtırmış Yardamınan Hıday taşlama Hümerin yolunda avınıp Yığılhanda titrek turba Yığılhanda titrek turba Yardamınan Hıday taşlama Эфирда Өфі ұттары тапсырыуы. Тапшырубызды дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Бүген безнең студияла философия фәннәре докторы Гүзәл Булат Кадавилданова. Безгә шылтыратучылар бар, тыңлап алайык әле. Тыңлайбызмы? Алло. Саулармысыз? Һаумы? Мен һәр вакытта бу 21-нче каналның программасын миндә карап баручы буйбыз. Нурия апагыз. Менә мин әле шушы ханымның сөйләгәненә ушым китеп утырам. Без дә җөрибез икән дөньяда жартысын да белмәенчә дип. Бу хәтле итеп оста сөйләтү. Бу хәтле ниндәй нәмәдәй мәктәп, нәмәдәй уку йортын бетергән микән? Минем шуны беләсе килә. Шул хәтле югары уку йортыдыр бит инде бу. Мин менә ул мин Аллаһы Тәгаләгә ныгытсам, бер Аллаһка гайрәт. Ул хәтле нигә бик саны бетмәен берсенә, бер коммунист дәврендә үскәчтән безгә амин тотсак Күрәләре, мыскылчалары, мәктәптә амин кандым карты белән үскәчтән әгәрәк дин белән үскәк бикәндә. Мин Туймазда яшәдем 20 ел. Безнең кырда гына мәчет булды. Без шул мәчеткә йөрдек. Мәчеткә йөргән җирдән әйбәтләп кенә бөтен дингә ысанган җирдән. Мәчеттә бөтен остабикәләр, муллалар диеп сугыштылар. Әйбер бүләлмәенчә минем шуннан күңел төште, минем бу ноктасында йөри башлаганы. Менә әле минең җаңа бер ни хис туды. Менә шушы аның сөйләгәненнән ушым китеп торам. Бу хәтле башлымы ул? Ничек итеп аңлатып төбеннән бу хәтле тирән итеп белергә кирәк. Алла ярдәм бирсен. Бездә мәңгегә дә булмай. Язучы булсак та, ни булсак та менә миннән лично булмай. Ну бөтенләй мен аңласам да. Рәхмәт әле менә нык тына алмай тыңлап утырабыз. Без генә түгел әле күрше звонда тизрәк кенә тыңлап мәйтәр. Мин астым бит дә лакса димән. Рәхмәт. Ну Миләүшә табасың син инде. Сыннап торып та шундай кешеләрне табасың бит. Белмәйм, бу рәхмәтне син күтәреп бетерелмәйсеңдер. Рәхмәт, шылтыратуыгызга рәхмәт. Ысынлап та Ниндәй уку йорт? Без бит Миләүшә апай менен почти авылдаштар дип әйтәм инде. Учалылар, Байрамгулдар. Ябай гына урта мәктәбен тамамланым. Ябай гына авыл мәктәбе, Учалы районының Яңы Байрамгул авылының урта мәктәбен тамамланым һәм горурланам уның менен. Авылымды нык яратам, һәр вакыт кайтырга тырышам. Һәм Урал аръягының Башкорт дәүләт институты ул вакытта Сибай институтын, Сибай факультеты ине бит башлаганда шул уку йортын тамамланым. Шул тикле яратып, дәртләнеп укыным. Укытучыларыма нык зур рәхмәтлемен бүгенге көндә, әгәр улар тыңлап утырһалар. Һәм үземнең тормыш иптәшем һәм укытучым Урал Сәлим улы Вилдановка нык рәхмәтлемен. Һәм гомумән быел мәктәпте беткәнгә менә 30 ел булды. Минең атайым Булат Мөхәммәд улы минең дә укытучым, минем дә укытучым бит инде. Гомумән борынгылык менән кызыксынып, шәҗәрәләр төзеп, безнең авыл мәсәтен, тарихын өйрәнгәндә атайым миңа бик акыллы гына фикер әйтте инде. Кызым, һез ярай борынгылыкты белдегез, тереләрнең кадерен белегез, тереләрнең хөрмәт итегез дигәс, без быел менә мәктәпте тамамлаганда классташтар мала язган, бәлки улар карайдардыр. Һау булган укытучыларыбызга улар булган вакытта рәхмәт әйтеп сыгайык әле дип. Менә Фәндә Муждабаевнага, Роза Жабдатовнага, Булат Мөхәммәд улына, Сания Галиевнага кереп, рәхмәт әйтеп, шатландырып, бүләкләр биреп сыктык. Укытучыларыма нык рәхмәтлемен. Гомумән
баягы әйттем бит инде икенче төрле гыйлем бар. Ябай интеллектуаль гыйлемдән тыш тагы ла йөрәкне тазарту гыйлеме бар дип. Һәм моны ошо Мөхәммәд галәйһиссәлам ул иң соңгы пайгамбар булды ни хәле. Йөрәкне тазарту гыйлеме ул киткәндән соң да ул дәвам итеп килә. Һәм ул үзенең укучыларына Мөхәммәд галәйһиссәламдан соң мәсәлән Абу Бакр, Сальман, Касим, Джафар, Тайфур, Абул Хасан ошо алтын силсилә дип атала. Ошо гыйлем баягы вертикаль кимәлдәге сагыштырмасы. Шул йөрәктән йөрәккә бирелеп килгән ул алтын силсилә, унда безнең башкорт зыялларының, дин әһелләренең, галимдарның, дөнья кимәлендәге иң зур галимдарның бере Зайнулла Ишан Расулов булган. Ул тагы баягы безнең якташыбыз учалы бит инде. Һәм 20-нче буаттың башында Башкортстанда ни тикле зыялылар күп булганлыгы, менә ошо революция булган мәлдә республика булдыра алырлык һәм гомумән үзебезнең мәдәниятебезне, телебезне һаклап кала алырлык ни тикле зыялылар ул вакытта кемде генә алып карагыз, шул ук Бабичтин, Мәҗит Гафури, Зәки Вәлиди, кемне генә алып карагыз, улар бөтәһе Зайнулла Ишанга барып төртелә. Яки үзендә укыгандар, яки уның укучыларында укыгандар. Һәм башы эшләгән кеше бүгенге көндә Зайнулла Ишанның укуы һәм уның йөрәктән йөрәккә бирелгән гыйлем уга Абдурахман Әл-Ясауинан килгәс, ул кемгә биргән һуң дигән һорау бар килә бит инде. Мәсәлән, миңа шул һорау башыма килде. Һәм шул һорауды эзләгәс, һәм ул кешене эзләп табу теләге туды. Һәм ул кешене эзләп Зайнулла Ишан ул биргән Сайфулла Башларов дигән бик югары кимәлдәге галимгә, ул Дагыстандан килгән булган. Сайфулла Башларов 1909-8 елда Башкортстанга килә. Һәм уның язмалары, менә китап сыкты. Ул нисек итеп беренче тапкыр Зайнулла Ишанды килеп күргән, һәм нисек итеп уның Троицкийда мәдрәсәһендә ни тикле күп кешеләр, ни тикле укучылары күп икәнен, һәм Сайфулла Башларов Кудиси сируху, ул адак артабан Хасан Хилми дигән укучысына бирә. Мөхәммәд Ясхуб, Мөхәммәд Ури, Мөхәммәд Батлухи, Сагыйд әфәнди, Габдулхамид әфәнди, һәм менә бүгенге көндә ул йөрәктән йөрәккә бирелеп килгән гыйлем Әхмәд Хаҗа Абдуллаев, Дагыстан мөфтиендә, һәм ул кешене барып, уга Зайнулла Ишандың мөриттәре булган кебек, мин дә Аллаһты танып белү гыйлеменә, тарикат юлына бастым дип әйтәм инде. Чөнки моны ошо фән мине, именно фәлсәфәви фән кешене яшәү мәгънәһен эзләү, кешенең йөрәге кипһә, рухи йөрәге дип әйтәм инде. Уның әйткән һүзенең бернинди дә файда юк. Уның тәкәбберлеге генә алга сыга. Әгәр кеше Аллаһ Тәгалә мин түгел, һин үзеңдең эшләреңде минең аша эшлә. Мин хатта моны шулай итеп дуга кылганда дөрес килеп сыга. Мин хатта моны студентларга лекцияга барыр алдыннан да Аллаһ Тәгалә ул лекцияны мин укымайм, һин минең үзеңдең һәм устаздарымдың әйтергә теләгән һүзләрен минең башыма, минең күңелемә, йөрәгемә һал дип дуга кылам да, шуннан барам лекцияга. Шуннан шул вакытта менә ошо тапшыруга ла әле шулай итеп дуга кылып килдем. Аллаһ Тәгалә ошо тапшыру бәрәкәтле булһын. Әгәр дин юлында беренче генә адым эшләп торган кешеләр тыңлаһа, уларның күңеленә, йөрәгенә барып җитә алырлык булһын дип дуга кылып бардым. Чөнки тагы бер дә кабатлап әйтәм, һәрбер өлкәлә специалист булырга тиеш, белгис булырга тиеш. Врачмы һин яхшы белгис булырга, музыка өлкәһендәме, педагогика өлкәһендәме, был йөрәкте тазарту өлкәһендә унда ла үзенең белгесе булырга мөмкин. Бунда ла шарлатаннар күп. Монда ла күп үзләрен ялган итеп игълан иткәндәр. Әмма ләкин ниндидер эске һиземләү бар бит ул. Кешеләргә карап, менә бу кеше теге борынгы грек философы Диоген көндез ут тотып, мин ысын кешене эзләйм дип эзләп йөргән. Шунһамак сыраяндырып, шунһамак мин дә бәлкәй вакыттан шунда ниндидер бер кемдер дуга кылып калдыргандыр инде. Чөнки минең карт-картнәем, инәемдең инәем Сания, инәһе Сафия, Сафияның инәһе Хумейра. Хумейра картнәем Зайнулла
ишановдың мөрите унда укыган кеше булып сыкты моны. Шуга күрә шул карт нәйдәрбез дуга кылып калдырганлыктан укудар укып беттем, кияүгә сыктым, бала таптым. Әлхәмдүлиллә, әмма ләкин иң төп эште ниндәйдер эште башкармайым да баһаң дигән уй намазга басканга тикле миндә ошо тойгы яшәп килде. Моны Ниндәйдер эҙләнеү инде. эҙләнеү һәм моны һеҙ әйтәһегеҙ бит инде, дуғаны беләм, шуны беләм, әммә ләкин намаҙҙы мин ваҡыт үткәреү тип һанайым. Намаҙға баҫа кеше, һин юҡ менән булып тораһыңдыр, башҡа ошо эшең ҡалған, был эшең ҡалған, уны сарыф иткәнсе башҡа нәмә эшләрһең. Әгәр дә мәгәр баяғы урысса әйткәндә инструкция к применению, әгәр дә мәгәр был донъяны Аллаһ Тәғәлә барлыҡҡа килтергән икән, димәк уның әйтелгән һүҙҙәрен өйрәнергә кәрәк бит инде. Бәхетле булыу өсөн был донъяла риза булып йәшәп һәм ваҡыты еткәс риза булып китеү өсөн уның ҡушҡанын үтәргә кәрәк. Тимәк, иман, ислам һәм ихсан тигән тәғлимәттәр бар. Иман, ладно, уныһын белдек ти, 6 талабы. Ислам, уныһы ладно, шәриғәт ҡанундары, уныһын да белдек ти. Әммә ләкин өсөнсө диндең нигеҙе ихсан тигән. Уны берәүҙе миңә әйткәне юҡ, бер ерҙә лә күргәнем юҡ. Баҡтиһәң, ихсан, ихласлыҡ тигәнде аңлата икән. Бына әгәр дә мәгәр ошо динде беҙ өй формаһында күҙ алһаҡ, өйҙөң нигеҙе, уның стеналары һәм крышаһы, ҡайығы бар ти. Ошо нигеҙе әгәр булмаһа, ул ни тиклем матур стеналар, ни тиклем матур ҡайығы булһа ла, ул ҡасан да булһа емереләсәк, сатмай. Шуға күрә уның нигеҙе ихласлыҡ. Ошо ихсан, ул баяғы ошо йөрәктән йөрәккә бирелеп килгән ғилем эйәләренән генә алып була. Безгә тағы ла шылтыраталар. Тыңлайбыҙ. Баяғы һорауығыҙ бар ине унда еще WhatsAppта. Башта Алмаһығыҙ. тыңлап алайыҡ та, тыңлайбыҙ. Оҙаҡҡа түгел, Октябрьскиҙан Әҙип апайығыҙ тағын мин инде ул. Һаумыһығыҙ, Әҙип апай. Һаумыһығыҙ. Ҡунаҡтыла Миләүшә Хылыҡайым, кетенде лә белгән, бирәк яратам үҙегеҙҙе. Ҡунаҡ Ҡыҙыҡайға әле былай белеме ул ҡәҙәр бар тип уйламай торғайным, рәхмәт белемдеһең. Шуға күрә минең бер һорауым да бар, кәңәшем дә бар. Зәйнулла Ишан битен данлыҡлы, уның Ишан оноғо тигән һуңғы Әтилла Расих уның оноғо була инде, йәне була. Ҡазанда 96-нчы йылда үләү, ветеринар, ғалим. Ишан оноғо тигән китап яҙа. Мин уны бик яҡшы белә торғайным. Шунан уның ҡыҙы ҡала, Фәридә. Быйыл трагик үлде ул. Ошо Фәридә тураһында уҡырға инде уның бер генә малайы ҡалды. Ҡайғыртаһығыҙмы, беләһегеҙме? Шунан икенсеһе, Зәйнулла Ишандың әйтәләре инде ысынлап та уның малайы булған дип, Әбүс тигән псевдоним менән Зәйнәп Бишмәҙен бик яратып, бик ҡурсалып, Ырып-Бурҙың Ҡарауан һарайында бергә уҡыған шағир була. Әбүс, уның исеме Сабит Суфиянов була. Ул Өфөлә эштә бирмәгәс 20 йыл буйы төрмәләрҙә ултырып, репрессияләргә тәбит инде. 74-нче йылда үлә. Уға ҡәҙәр мөселман зиратында ҡәбер ҡаҙысы була. Бына ошо кешене таба Зәйтүнә Шәрипова. Ул турала яҙала. Зәйтүнә Шәрипова менән бәйләнештә аңлап торам. Бына әле тапшырыу буйынса бик яратаһығыҙ, бик матур итеп әйтәһегеҙ Зәйнулла Ишан тураһында. Ошоның ғаиләһе тураһында бәйләнешегеҙ бармы, тырышаһығыҙмы? Былай белемегеҙ шәп. Рәхмәт һеҙгә, һау булығыҙ. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Шылтыратыуығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы Зәйтүнә апай менән бәйләнешем юҡ. Хәҙер мына эҙләп табырға тура килер. Беҙ бит Зәйнулла Ишандың именно рухи яҡтан ғына ғилемен өйрәнә инек. Һәм биографияһы ла уның ғөмүмән тыйылып килде, сөнки һүҙҙең дөрөҫө кәрәк. Тариҡәт тигән һүҙ, суфыйсылыҡ тигән һүҙ ғөмүмән бөгөнгө көндә лә ниндәйҙер скептик рәүештә ҡабул ителә дип әйтәйем, хатта дини кешеләр күҙлегенән дә. Әммә ләкин баяғы һөйләй башланым бит, тағы ла беренсе һорау бар ине апайҙың. Һеҙ беләгеҙме ейәнсәре тураһында? Нейҙең Атила Расихтың ейәнсәре был нейҙә контактта сыҡты, ул вафат булып ҡалған, ҡайҙалыр Хабаровский яғында, Владивосток яғында ине, аҡса ойошторҙолар, һәм кешеләр, белгән кешеләр ул апайҙы барып матур тип оҙаттылар, һәм ул турала беҙ ишеттек, белдек. Ғөмүмән бөгөнгө көндә беҙгә ислам дини ғилемендә башҡорт зыялылары араһында
үҙебеҙҙең ошо ишаныбыҙҙы халыҡҡа ҡайтарыусы ғалимдарыбыҙ ныҡ кәрәк дип әйтәйем. Һүҙең дөрөҫө кәрәк. Һәм фәлсәфәүи яҡтан да, тарихи яҡтан да, әҙәби яҡтан да, әхлаҡи яҡтан да, төрлө яҡтан да. Һәм апайҙарҙың мына ошо Зәйнулла ишан тигән һүҙе генә уларҙың йөрәгендә бер йылылыҡ уята икән. Тимәк, беҙҙең ошо ҡаныбыҙҙа, ошо беҙҙең өсөн өләсәйҙәребеҙ, ҡарт нәйҙәребеҙ, әзәйҙәребеҙ доға ҡылып ҡалдырғандар. Улар бөтәһе лә ошо дөрөҫ, именно ошо йөрәкте таҙартыу юлында булғандар. Байға әйттем бит инде, ихсан тип. Ихсан ул баяғы балаларса ихласлыҡ. Мәҫәлән, мына мин төп белемем буйынса башланғыс кластар уҡытыусыһы. Мәктәпкә килгәндә бала шул тикле ҡояш, маҡшатланып килә бит инде. Беҙ ҡарап торам бер заман линейкала, 1-2 класс уҡыусылары йылмайып торалар. 6-7 кластарда улар мәктәптән арый башлайҙар, 10-11 класста улар уже мәктәптән ҡасан ғына сығып китәм инде тигән биҙеп бөтәләр. Шуға ҡарап мин уйлап торам, мәктәп ни өсөн һуң ҡасан баланы рухи яҡтан һындырып өлгөрә һуң? Ни өсөн һуң бала, әле бала ғына бит әле ул. Ҡасан шул тикле арып өлгөрә һуң тигән һорауҙарҙы үҙемә практика ваҡытында, әле беҙ Сибайҙа уҡыған ваҡытта биргәйнем. Һәм бына ошо яуапты таптым, мына ошо суфыйсылыҡ юлына килеп терәлгәс кенә. Мына ҡоро ерҙә сәскә үҫтереп булмағандай, ҡоро йөрәктән дә йылы һүҙ бер ваҡытта ла сыҡмаясаҡ. Шуға күрә исламды әгәр беҙ тышҡы яҡтан ғына, уның ҡанундарын ғына, шәриғәтен генә өйрәнәбеҙ икән, ҡағиҙәләрен генә, йөрәкте таҙартмай тороп. Исламда ҡоро ғына внешний факторҙар ғына ҡала, тышҡы факторҙар ғына. Шуға күрә бергә барырға тейеш. Йөрәк, саф йөрәк менән бергә ғилем һәм ваҡыты етһә, ой, намаҙым, ой, ураҙам, тип кеше үҙе лә аңламаҫтан, ул уже бүтән төрлө, ул по-другому поступить не может, тип әйтәйем. Ул бүтән төрлө башҡаса булдыра алмай. Ул ауыҙын асһа, ул уже бүтән төрлө насар хәбәрҙәр ҙә һөйләй алмай. Ҡайһы ваҡытта киреһенсә кеше яҡшы һүҙ әйткеһе килә, әйтә алмай, сөнки уның йөрәге кипкән. Теле әйләнмәй, бармай. Шуға күрә мына ошо ғилем, ул ҙур ғилем. Шулай, бына ошо беҙгә шылтыратыусы апайҙа әйтте бит әле, беҙҙе ысынлап Совет заманында бөтөнләй икенсе төрлө идеология менән өйрәттеләр. Ул халыҡҡа һынау булды. Шулай, әлеге мәлдә ҡыҙғанысҡа ҡаршы дингә бирелгән кешеләрҙең араһында, бына мин мәҫәлән, башҡалар нисектер, йыш ҡына ниндәйҙер тоям, бына ниндәйҙер эске ризаһыҙлыҡ уларға ҡарайым да, мин улар менән риза түгел. Мин уларҙа ошо ихласлыҡты тоймайым. Ул ниндәйҙер модаға эйәреүме ул, йәки килем алыу, аҡса эшләү сараһы булып китәме, йәки кешенең үҙенең тормош рәүешенә уның тышҡы ҡиәфәте бер нисек тә килешмәүен беләм. Мин мәҫәлән бына ҡатын-ҡыҙҙарҙың матур оҙон дини күлдәктәр кейеп, матур яулыҡтар ябынып, шулай йәмғиәттә күренеп йөргәндәрен, һәм шул уҡ ваҡытта бөтөнләй икенсе төрлө тормош алып барыуҙарын күреп, нисектер күңел ҡайта. Шундай күренештәр дә бар бит. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ не имеем права никого осуждать тип әйтәйем инде. Һәр бер кеше үҙенең ғәмәле өсөн үҙе яуап тотасаҡ. Иң беренсе беҙ кемделер күрер алдынан, кемделер һөйләр алдынан, иң беренсе үҙебеҙҙе уйларға тейешбеҙ. Беҙ хатта башҡа кешене түгел, уны һөйләр алдынан, беҙ үҙебеҙҙең балабыҙҙы ла хатта тәрбиәләй алмайбыҙ бит. Беҙ хатта үҙебеҙҙең ғүмер буйына йәшәгән хәләл ефетебеҙгә лә тәьҫир итә алмайбыҙ. Шуға күрә баяғы тәрбиә тураһында әле йыр булған ваҡытта һөйләшеп ултырҙыҡ бит инде. Студенттар ғөмүмән социаль педагогика тигән фәнде алып барам бит инде. Тәрбиә нимәнән башлана, тәрбиәләргә мөмкинме йәш быуынды. Шундай хикәйәт бар. Яңы ғына тыуған балаларын тотоп, аҡылы эйәһенә килгәндәр, ти, йәш ҡатын менән йәш ир, аҡылы эйәһе әйткән, ти, һеҙ 9 айға һуңланығыҙ, тип. Тәрбиә бала ҡарында ятҡандан уҡ башлана, тип. Ә мин студенттарға артабан алғараҡ китеп әйтәм. Һеҙ әле кемдеңдер ҡатыны, кемдеңдер ире булмаған ваҡытта уҡ буласаҡ ҡатынығыҙға ҡарашығыҙ, буласаҡ ирегеҙгә ҡарашығыҙ, формалашҡан ваҡытта уҡ һеҙҙең балағыҙ күҙ аллана. Һеҙ үҙегеҙҙе тәрбиәләгән ыңғайына ғына һеҙҙең
балагызды тәрбияләп буласак. Чөнки кызганычка каршы мәсәлән, ну берәүгә ләсер түгел, никахсыз, допустим, яшәп яталар ди берәүдәр. Тагыла ярай авырга калдым, калайтам инде. Табайым инде бул баланы табырга теләмәһәм дә дигән уйдар менән тапты. Ниһә ул бала мине монда берәүдә көтмәне дигән уй менән туган бала, уны адак нисек тәрбияләмәк кирәк. Шуңа күрә тәрбия ул аңлы атай-әсәйдән башлана. Ул атай аңлы рәвештә әсәйгә карата мөнәсәбәтеннән башлана. Ул бит, мәсәлән, мин беренче баламды тапканда, миңа беренче тапкыр күрһәткәндә, Котлаевыз, моны һезнең балагыз 51 сантиметр, 3 кило 200 грамм. Мен аптырап карайым, ул бала күзләре лә, бөтә форма, кулдары, бөтә нимәһе бар, һиңа карап тора. Уны мин үзем яһамаган мөгъҗизә бит. И һезнең балагыз дигәннәр дә ул минең аша туган, әмма ләкин уның яне Аллаһ Тәгаләнән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ошо баланы һиңә бала итеп биргәне өчен әлхәмдүлиллә, шөкер. Шул рәхмәттәрне укый башлаһаң, күп ниғмәттәр өчен без рәхмәт укырга тиешбез. Шуңа күрә бүгенге яшь әсәйҙәргә әйтер идем, атайҙарға, аңлы рәвештә тәүфиҡле балаларҙы Аллаһ Тәгаләнән һорап алығыҙ. Һәм тик улар гына йәмғиәтебеҙҙе яҡшы яҡҡа үҙгәртә аласаҡ. Әлбиттә. Бына безгә килгән һорауҙарҙы тиҙ генә яуап бирәйек, сөнки беҙҙең ваҡыт бөтөп бара. Здравствуйте, а почему особенно наши женщины-башкирки, которые вступают в религию ислама, не носят национальную одежду? Ведь можно оставаться мусульманином, накрыв части тела по своим национальным обычаям, не прибегнув к арабской атрибутике. Бына шундай. Миңә әйтергә теләйҙәр инде шарф башҡорт. Мин милли кейемдәрҙә нитеп ябынып йөрөйөм, бер ниндәй айырмаһы юҡ. Шунан тағыла бында бернисә һорау килде. Машинағыҙ бармы тигән һорау бар ине. Үҙегеҙҙең машинағыҙ бармы һуң дигән? Машинабыҙ бар, Opel Astra. Әлхәмдүлиллә, шөкөр. Һәм дин быға бер ниндәй ҙә ҡамасаулыҡ итмәй. Машинаға отырып йөрөүгә. Киреһенсә? Шулай. Шунан тағыла бына бик оҙон хәбәр килгән, уны беҙ уҡып өлгөрмәбеҙ. Моғайын тағыла бер хәбәр, гүзәл мәктәптәрҙә дини белем биреүҙе ни өсөн кертмәйҙәр? Ошоға фекерегеҙ нисек? Ғөмүмән, Рәсәйҙә бит инде беҙ төрлө конфессиялы ил. Шуға күрә ул әле мәктәптәргә фән булараҡ ОДНК, основа мировых духовной культуры тигән фән булып ингән ул. Һәм уны кем уҡыта бит әле? Ул дингә яҡшы ҡарашы булған кеше уҡытамы? Үҙеңдең мәҙәниәтеңде, үҙеңдең динеңде ихтирам итмәй тороп, башҡа диндәрҙе ихтирам итеп булмағандай, әгәр минеке генә дөрөҫ, һеҙҙеке дөрөҫ түгел тип, берәүҙе кәмһетеп, берәүҙе күтәреп күрһәтте, ниһә ул да дөрөҫ булмай бит. Шуға күрә яҡшы белгестәр кәрәк. Шуға күрә беҙ бит Рәсәй дәүләтендә йәшәйбеҙ. Рәсәй дәүләтендә 2 төп дин, ислам дине һәм православ дине. Шуға күрә православ динен дә, христиан диненең православ өлөшөн дә яҡшы белгән һәм уның нигеҙендә Ғайса ғәләйһиссәләмдең нигеҙҙәре, тәғлимәттәре торған һәм уны яҡшылап өйрәнгән кеше, Ғайса ғәләйһиссәләмдең әйткән тәғлимәттәре ислам диненә бөтөнләй ҡаршы килмәй икәнен аңлаясаҡ, сөнки улар бөтәһе лә бер нигеҙҙән, Аллаһ Тәғәләнән бит. Беҙҙең ваҡыт бөтөнләй ҡалманы. Шулай булғас, бер һөйләм менән, бер хеҙмәтегеҙҙә йәшәү мәғәнәһе тураһында һүҙ алып бараһығыҙ. Һеҙҙең өсөн йәшәү мәғәнәһе нимәлә? Бер һөйләм менән. Бер һөйләм менән генә минең өсөн йәшәү мәғәнәһе Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡанын үтәүҙә. Рәхмәт. Бөгөнгө һөйләшеү моғайын миңә генә түгел, ә беҙҙең тапшырыуҙы ҡараусыларға ла фәһемле булғандыр, кәрәкле булғандыр. Ә инде бөтөн рәхмәттәребеҙҙең иң ҙурыһы һеҙгә, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, радио тыңлаусыларыбыҙ, иғтибарығыҙ өсөн. Ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.